kawisésan Guru pang ten pojol madué sisia. Bapa héran nepuk sisian Bapa. Punapi? Makejang rebonding. Jaman sampun maju, cingak Guru, eh. Lengenné onyang aman sakadu antil, né. Ya. Igisné nyelungging, nah, sipah niki, Bro. Ya. Kal kéngkén, kal makakukin, deh. Matur nak Nyi Luh, matur. Napi wénten swaja karya? Héi. Watekin sisian cira, rama ya bapa pingkin ingan ika. Eh, sisia balian matur anaké buka nyai ajak makejang. Ulian kéngkén ban nyai ajak makejang. Mapan ada durat maka. Bani nyenggung pianak bapa ngadep pada badan ben lema. Wales sakit atin bapa kulat kéngkén ban menuri. Lugaken di kanan jagat. Mumi diraja natan sisa. Sat-sat tadi moto bangun macan suba pulas. Nges-nges dengan kebisan bapa jani boy deh. Gampang kanu kalian pun apa pengen. Nah, gitu, Bang. Nah, kéngkén Nyi Luh. Nyak, nyak pesen matur. Lega, lega, bapa nyai Luh ajak. Yan mangkana rehakena kawisayan teman. Nah, mati-mati ya, jangan bisa, Luh. Ona dia apa pengen iki? Tapi apa yang bisa jadi sebenarnya? Apan sira rama ya papan sampun paweh panugrah kawan ingani. Nah, perlu kan kadang-kadang ya. Rama kano sida kasih anu ulun sira kembalian patut. Ngapa kita sebelum? Lamang tambah bok Nyi Luh, selep-selep layahnya, teklek-teklek batis Nyi Luh. Reh-reh kebisannya dadi apa nyi bisa? Nah, begitu sebelum ingat pelider-lider neng kéngkén. Rai, mai nglekas, mai, mai bareng, Rai. Ayo.